Cette saison. Gant Georges Brassens en deus labouret Joël Fabreau, ha kanañ a ra bremañ e ganaouennoù disadorn vo e Penmarc'h. Dañset vo war blañchod Gwiler disadorn, gant Brainstorming pe Evel Trade. Hag elektrometal vo sonet e Brest disadorn gant ar strollad Brestiz Disilencia.